Angade jawana indake tik-tak microphone stand ka·e dongipa batelaia. Indaken badiaba program-ode anga sokmanja indake pi·go matamang pi·gak tak. Da·alde angade NPP-ko ra·bata. Indiba diskri Congress ong·anarang jakpako. Kan indake man·arangni iside. Aya, setek-tekan anga jokam burang chapak. Ruti golpakatama kandike. Rutiniko mitani ma·sisakja, chingchana saksa agana. Ambigipa salgi biko ka·sana chiko acha, maike chiring chiringpa. Din oksiksa chansik ma, chiring chiringpajok, ine. Jarimako mo. Protest tangpako bilongen tebijok aro bilongen. Soknaba sangarangani goltaktak aganagenok, stage sikdak ne. Bijok ta sokna sangpaja, dago bangde stage sikdake agana sikagenok. An·tangna tigol aro chiu kujonga. Mande chontinggimin on·tisa du·naba man·angjong iko manigenma. Golpo ra·baade indake ong·a. An·chingna, an·chingni ma·giparangoni mija skulko salo an·chingna derangko tariani gimin skianga, aro da·sio an·chingni ada tangba indake apsan derangko tariani gimin an·chingna golporangko, golpo dake satro baksa skie on·anga mo. Bilongen nambejok, mitelbejok, an·chingna bilongen nama skie ra·aniko on·ani gimin. Inaba joljol imin golpo ra·bane. Bini bisongni skipam donde metnibo ga·sugen, chanchia. Song damsao, cha·uari nokdang rikgipa dongana ne, pagipa. Cha·uari nokdang rikana, cha·u pingping nokdang rikana, indiba dedrangko namanan skiana. Namanan skia mo. On·tisa mai bini nikani mistake ong·jokode ding ding dokana. Indake daknabe. Indake ong·nabe. Jisu namnikja. Kan kanabe. Somoi donga. Indake mena. Bilpangnan dedrangko namana skie songmotana. Giljaebo, mane bini cha·uakode biaba derang nari uiatchijokona mo, soksoka cha·ue cha·dilonga biaba. Bini changacha cha·ponggen dana. Indake mena. Pangnan bede dedrangko dokoba gamil pilpil dokana. Jamande ka·sine aganpilana bede pangnan. Sa·dikam sa·dikja babu, angni doka. Sa·dika, ina. Angni doka mamung puja. Jisuni dokkiko hai. Pe lakchakna makpilakpil dokena. Ine gimin, angni dokmitin kata bu Jisu dokjokode namsrangjawa. Ine nana. Adita jani jamani bikun cha·uako ring·a man·e police-rang pangjokna. Ini jamano ma·ningsa nini angjokna. Nini ang ong·a. Thanaoni ong·kate on·ana, janggil gimik gilprake. Babu angade indake dake sakna man·jok, ine agan. Mai dake baba, dengguiming, ina na·soba denggunabe ine skiongan. Baba, na·ko Jisu dokama, ine skiongan. Ian aganjokna mo. Anga dokko namongba, Jisu dokjok ai, janggil gilprakna, aksak nangpil dokken, ina najokna. Ina baba na·ko Jisu dokama, ine jokna, uikoba. Ine ong·a. Maina da·sio agane mo. Dedrang ma·a-pako ja·rikani ong·bea, aro ong·chongmota. Maina dedrangko skianide, an·ching ma·gipa pagipan, aba, no pagipa ong·na uikatbongjok. Aro ibatana ka·donga, mo. Lekin golpore tok tok dake aganagene. Ama, ama? Missionary-rangni gimin aganna. Missionary gimin, missionary kenade, na·songko anga mitake aganjawa. Haida na·song ra·doaniko ong·naba donga mo. Missionary-rang, aro mission field-o kam ka·giparang udi uiarong mo. Song damsao missionary saksa, ning·tugipa songsal songona re·angemina. Saksakoba Kristian ong·atna man·jaengachim. Uni gimin Sastro baksa nangdime gimikko aganon knachakjana. Ina video-rangko, cinema-rangko ra·bae wate mesokode. Haida saksakonikode Sastro baksa agane gisik ra·na man·naba donga inemina. Cinema mesokahana Jisuni film-kone. Wate mesokon dake mande bang·ana, na·songba angchakon nionga. Lekin nitokana cinema-ko mo. Jisuni film-ko mebon, ia, atchiaoni mesokajokona mo. Dal·baon, kni ro·on, bilakna kni ro·a, daksoana. Adita Jisuko kal·chapangani somoide, menpate last chapka bilakani bisongba nie dongaina. Jamade, Jisude bura ong·jokbamo. Ia bura pil ong·jok menpate bilakjokjama. Ia bisong an·tangtang golpoana. Ka·ring apa ka·ring pa·na sika. Kumut kum man·jaha, da ka·ring mamo. Bagaimana? Adita niani ja·manode, Jisu kal·chaprongjok. Jisu bilakjaode. Ajai uni na·sise tono koma ia. Ajaini sirikta ong·jamo. Dakpra buchimara hani aba. Ramram ong·ja buchim uni parang ong·gen. Ja·manode ma·sina. Datkapona kingking nijokmo. Datkapani ja·manode ian Jisu chakka pilode steering naijokora bon·animo. Missionary-kon ka·o nangjokna. Film ga·suia kora abaie. Ina batede. Talmendrangni namam gitrangde dakprana. Iko agan niksonde. An·ching Kristian ong·atna neng·ade neng·bibiamo. Je gitrake, je chisko ra·baoba Kristian ong·atna neng·a. Indiba an·ching tariani an·chingni bilan an·chingni jakon, an·ching Kristian ong·kugijagiparangko. Uni gimin je cholchiba missionary saksa. Haida baitan bia kosto ong·gen, su ong·jaenggen. Indiba ja·manode bia baita sakan Kristian ong·atna man·baengenmo. Ina anga golpona ra·baia. Sip, dongcheng. Na·song ka·ringgiparang nanggen da·o agangen. Ia da·o sobonggipao, koligiparang gari ga·suane. Ka·ringgiparang ong·ja. Mijao gilja joka ja·mano. Badia biapo, badia song, badia choir, badia dolrang, iput putni jok. Gilja joka ja·mano walune. Daktok, daktok rong apa nakon. Ina ba, choir gitna check tare hone. Neba na tunjuk. Hi, para kaltok pe waide. Badia rok pe dono ma. Gisik ka·rimbo rasong atang ta sa·na nangja. Neba gisik, nami dong lagi. Kak, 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 kanade. Choir-na check tare mo kot, dak kot. Sedi. Gubu, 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 ni noa. Free Fire kaltok pe noa, free ka parangan. Ini kenapa? Daktok pe noa dak nang. Ini dak nang, eh. Kue lang di suli sak ria namo. Mana kue ka parang de? Namo namjobar nambujo. Are, icha, angni asong masing mijao gilja napao, ga·suani nibanga baikan. Angni ripeng na adi kudi bimung di pijawa. Ia knatmunggen, manu ko donggen janga, net nepat, net amun sejawa. Ino gilja tik tak ake mitimo, skiaba ga·su mitingha. Ino Ibrahim na bia bangni asong sin yang imna. Adita de asong aru kalin. Saman de, chapimna. Oi, dakto. Apa ma·ko ba kana ma·ko dikiskan. Maya. Na tadi kongkres ni, oi, dakto. Dikiskun. Kritik sini mana sanse ibare kon. Hai, dakto kona gamei. Na tadi kongkres ni, oi, dakto. Ina ba kanjo. Nam ina kono. Stres seng akan dana. Stres saja kena, angan pa. Rumah ni pa aja. Ini isku sako matna muksong no kon. Acha jibong bo. Ini golpo na akan duduk lawan lagi sana be. Banu ba dong dong pat si dong aja. Ari sida sida aja tu na sangpa aja. Da·suchokba an·sengparang, bilongen ga·sunika an·sengjok aro mujim mujimen gipako sokba, iako karasing mitingo. Abai, chasongaro. Adai na asong, ada pamo, ina bayang kosong ka, nambar amprajok. Mukko. Badia pel sokna gongbatan yangan, nami liataro. Manda gri choir haku, bati soka dambi batar rakon. Mujim mujim undiki balik dakat aku mukon jopek bang biar ma. Manda gini choir la. Ya, manda ki. Foto sondon ni choir ulang wa. Ini tidak boleh paksa deh. Mujim mujim uko action dake sokong, bisong gisik rangba sokba ong·a. Doltangko mikul lopenggipa ong·a bisong. Je ong·bo Jisuni a·songmo. Iade an·tangni gisikko, gisik ka·tongko on·tange, Nokgipa Isolna dakani a·selo haida sakoba saknata man·a. Ebong among jang chanchie Nokgipana ring·mitelani somoiokona. Sampang tong·aimo. Indake dondip dondip agana nama namja? Namaiamo? Maina angade diary ge·gni donga aro. Ia ge·sa diary aro ge·sa diary. Dingtangamo. Me·apa saksani Nokgipani patianiko uisre tanganiko na·song knana sikama sikja? Sikabamo, anga an·tangba knana sikani chanchia. Dakemang, me·apa saksara bilongen giljaba iade iana. Indiba an·tangko on·kange janggi tangjakon, anga chanchia. Bini chanchianiko niko, mo. Da·ode gilja ine, iani ja·mano biade, maina, biara hajira ka·e cha·gipana, mo. Hajira ka·e cha·emna biara gilja soba ioba. Nime sakon dal·e ajana gilja jukjukode, biara ka·e tariana, am·bol pite tariana. Adita jani ja·mano biko mondol dilgiparang iangna sing·sandiana. Ia da·ode mena napchipenga. Nang·ni janggi tanganiko ong·jamde, ine mina. Ino bia aganchakskana. Aganchakani maberangba ga·di ga·sukana. Anga gilja ina sika, aro Nokgipa Isolkoba gualja, anga da·oba gualja. Indiba Nokgipa Isolba sanaba badi patiade, daktorana. Nokgipa daktorama, garigipa daktorama. Am·bol soti sakode, am·bol soti sana haia, daktorana. Maina ia nok gadangni gadang dakgipani pan·pangni samang patima kusing. Nok kusing ong·ode am·bol soti sana, daktorana. Maina Nokgipade, nang·ni dongani kri, na·a hajira ka·e cha·, nang·ni hajira ka·e cha·ani kri, nang·na patiamo. Unigimin, donggipa, donggipani kri, patiamo an·ching da·siangmanta, dedrangko ma·apa tarimkon, dedrang an·tangna cholko dake ra·ja ong·ode, an·ching an·tangna gimani ong·a. Sakgipana patianigimin an·ching mikbuode lap dongja. Sakgipana patianigimin an·ching mikbuani a·sel, saniba mal gamna mikbuamo. Unigimin, ode mandeni uisatani ong·aia. Song damsao pante sakgittam gilja sobae donggijagipani gimin aganskana. Na·songoba donga, angaba skang on·daka. Indiba, ia golpoe anga ong·jane. Indiba, golpo ka·atnamo. Song damsao pante sakgittam gilja donggijagipa sobaoni banada uta sobaonkon. Indiba, saksade alama dikkalakon. Da·ode bisong me·attam cha·gija gilja srapna nina sobae bana. Sobae bana sakgittamon saksa mangna gong·chikengana tangkaba. Da·ode cha mangma ringnanoba tangka dongjanamo. Ine bisong napchijokna. Tangkaba gong·chikenga an·chingde cha ringnaba dongja. Tan tro nengno, nimnana, saksa. Dakode angba gong·bo·chakpune, ninana biaba. Sakgni gong·bo·chilo nenok nimna. Saksana di kripa, gong·gittam gittam ong·oba gong·sa gitchakparangmo. Ina sakgni bisong gong·bo·bo, na·song naibjok, anga dong·janajok. Nimna bisongde, o saksade, naprangjokna. Tari bisong dan tolona sakgni apsan jakpi. Onek purana. Gong·chikon. Ramde, adita bisong dongani ja·mande. Gilja kam matchotani ja·mande. Napjokna. Tangka dongsonggijagipan cha ringna rimjokna. Mane tangka sila da·o cha on·na mangsa gittamna. Da·si gong·sa dongjana. Nitami okkri giljaoni bon asong. O an·ching. Mane cha ringna chingna da·si rimja. Da·ode maina. Bai tangka sila ma dakronga. Nimna. Roksa ejok sing·gira cha·e tusina. Nimjokna. Da·o ichaba. Anga ringo ma genbe ia guda. Nimna. Cha on·jokna, cha on·na tangka gong·chikin chikin bang·ana. Ja·mande cha on·na ja·mano ramao sing·jokna, na bani tangka konde man·nimna. Da·o cha on·jokna noksa ra·ba. Na·songna gilja sua berode. Mitam lekka, mitam bucket sua ga·on jama. Sa·so nanggun gno, ora rikgun gno. Una apa ka kulit apa tak na? Ya, di tak berkuat kana. Ma·sigiparang bagan on·jadi ma·sipaja dakmo. Bide dan chilako nikpakena rikena chal pangpajokna. Indiba, ia mandeko bisong agana agana. Indi dakna nangja de an·chingde. De manderangni nokkoba Isol on·gipaha, dan chilaha. Iko dakna nangja. Ide nama ong·ja. Indigimin indi dakna mikkang chade. Ia an·tang dakpri group rikjok, Isolna, mo. Mandera group namkal rikana, indiba bia an·tang Isolni tangkako sekira dakpri group rikjokna. Ina hajira ka·e sotara bide. Hajira ka·e sotara bide, ja·mano biade Nokgipa Isolo pangnan bi·jringana. Nokgipa Isolo pangnan bi·jringe, Nokgipa Isolo bina nama gisikrangko on·e. Pangnan bide gilja chea. Pangnan bide an·tangni group ong·ani gilja asjokna. Anga dan chilao chotgen nimna. An·tang baita ra·bae iko hisapja, indiba on·a bia, an·tangni gisikon aro ka·srokon skanigimin. Bini gisikon chota nimna, ka·srokon skaniko dakskaromo. Indake dakti dakti bide last-ode. Nama Nokgipa Isolni namgipa janggi tangaona ra·doaniko man·angskajokna. Indake bide an·tangko jamprotne manderangna mikrakaniko, manderangko andake mikka wate nama janggi tangaona an·tang gitan manderangko sokatna man·anamo. An·chingba andake janggi tangao andake ong·na nangamo. Nore. Awang sagi kon sagatna gisik sagatna sidi sidi awang sagi ba. Lebo galasha. Unsa marakrangko kal·jolaita gitamo. Sangma sangma kal·na siko marak marakko koke dongbo. Da·ode. Skango da·o gita sobaoni ba soba sobani gimin agangen. Ane aganade changaro sobaoni sobani gimin agangen. Bano bani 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 gimin agangen mo. Changani dua dua tongaro kena rukan ya. Changani ong·jangade. Skango soba ino ba atchu awang sagide. Gilja di·na gong·aming. Di bura chukti gong·ang juk ba. Dan dakta sobao asli ba dakta jano ridimo. Rang dong asli tali gini ganani kisoko ia ganoa. Sini sini dia dakba. Dengan gilja ina gong·jana singko soba wate taro. Gong·jana singko a ka·chemna wate taina sa nokpan sidu speed dongam. Angni jongkoba nokpantiba a·kindara jokona. Ita sa guta jada mako napla nani. Guta ta mako napla. A·kinin. Jaman de bakpak dugao. Dugao tina chul gilja wate jok. Tangka kolachini. Jaman de sina dektek. Gitchingaba sinaba dal·bate rakona. Sina chake mingna nokcha sokange mingna. Chide mi cha·na nimna. Ni gimikkon nokcha ra·nape donmitinga ini chasongde. Miko nokcha ra·nape donna. Kumi cha·na nimna nokchako tuisong jokoni awangko di·misajok. Di·misaba chaka dongja. Jamano delong delong mikchi gakeha duga usubro. Ina chingaba su ong·jajok. Pai dakan handege dugong amjok. Nimna. TV wati ni sehiba. TV chapa kore di deka, rista film ko deka. TV chapa kore to we, deka rista film ko deka. Tema awang sagi ya. Apa? Marakrangni nakako tadi ya, bonai chapa. Singkut nama wate pa tang Hindi film deka, sibir mo. Asa jiwang boy ada sina namgunung kelamo. Deka mo kuni nama no wate chok. Dia ba Hindi film ko ni gapsu nang jami ha. Na·songko ma·a puna gong·mong jangko de skang. Ama sagi bajal jarakna gong·na budak tari tonangna gong·a. Rakana ama sagi rim ngade pangnan bajal jarakna gong·a. Bajal jarakko ba ka·su tang adik. Ama dingdi dinggu akon. Ma·gipa ama jarakarin. Jakrari bangkal ama yang mana ya. Jakri lewat na mana yang ni jakri. Ama kun ni mana. Jamano. Ni ke tadi bangkal kus mana. Ama mangani jakri liba momaro. Masa kun jakse suang jo. Iya. Ama ama nukna ja ni ke tadi kus mana. Ama sagi ini ke jarakna wonan ambor kokkorai bajal igro bide. Ini ke ama tungsa koksti bajal yang bide. Iba pulu ba kokara ko iba pulu. Ma ambor man bajal de. Akan sak sujuk tak pula. Ini mana ama ma. Ini kan, ini ama jokar. Ini kan Ja·mande uni chakpajokna tangna buakona. Aia, bon·a de. Aganjok nokone? Ja·mano sansin tangna.